A leḥbab, ay imeddukal, a wen-iniɣ ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ass-agi aql-i rziɣ-d ar ɣur-wen s ixxamen-nwen i wakken ad d-awiɣ kra imeslayen-agi useǧhed, u yernu daɣenni ad ken-id-ɛerḍeɣ i wakken ad teddum yid-i di tẓallit. Imi akken teḥṣam yakk, aql-aɣ ad nettheggi tafaska neɣ tameɣra, ayen umi neqqar la Pentecôte, i d-ismektayen ass-nni mi akkenni Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi isuḍ-d ɣef inelmaden n Yasuɛ Lmasiḥ i yellan di tɣurfet-nni ɛlayen. Syin-a awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-ak d akkenni tazmert n Sidi Ṛebbi teččur-iten, imir ffɣen syin-a, uɣalen ttbecciren, qeddcen ɣef yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Ihi, daymi ass-agi nekni s inelmaden n Lmasiḥ neẓra d akkenni tazmert-agi n Ṛṛuḥ Iqedsen d ayen i neḥwaǧ di tudert-nneɣ n yal ass. U mebla yes ur nezmir d acu ara nexdem. Akken i k-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, mačči s tezmert-inu, mačči s lǧehd-inu, lameɛna s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi kan i zemreɣ ad snekmaleɣ ayen yebɣa Sidi Ṛebbi ad t-yexdem di tudert-nneɣ. Bɣiɣ ihi, ay atmaten-iw ɛzizen, ad ken-id-ɛerḍeɣ, balak keččini a gma, kemmini a weltma, mazal ur nettwaɣeḍs ara s Ṛṛuḥ Iqedsen. Balak aql-ik tefkiḍ tudert-ik i Lmasiḥ, tumneḍ, tefkiḍ tudert-im i Lmasiḥ, lameɛna mazal ur tjerrbeḍ ara aɣḍas-agi di Ṛṛuḥ. Ihi ass-agi, a gma, a weltma, bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ d akkenni Tira Iqedsen teqqar-ak d akkenni Sidi Ṛebbi atan yettarra-d di tẓalla n win i s-issuturen i wakken ad yettwaɣḍes i Ṛṛuḥ Iqedsen. Yeqqar-ak, kunwi yellan d imawlan, ɛni ma yella arraw-nwen ssutren-awen-d amursu n uɣrum, ɛni ad sen-tefkem aẓru? Ini-k, kunwi yellan d imawlan, ma yella isuter-awen-d mmi-twen tamellalt, ɛni ad s-tefkem, amek ad d-iniɣ, tifirɛeqst neɣ azrem? Ala. Ihi, ḥṣut belli Baba-twen yellan deg igenwan, i ken-iḥemmlen, atan ma tessutrem-as Ṛṛuḥ Iqedsen, atan ad wen-t-id-yefk. Twalam ay aytma, ilaq ad nesɛu tteḥqiq-agi belli d ayen i yebɣa Sidi Ṛebbi ad d-imudd i yal yiwen yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ. Asiwel-iw wis sin daɣenni bɣiɣ ad t-id-fkeɣ i watmaten d tyessetmatin yellan ttwaɣeḍsen yakan s Ṛṛuḥ Iqedsen. Ahat aṭas n lesnin aya, 15, 20, 30 n lesnin ar deffir. Lameɛna, akken teḥṣam akk ay aytma, di ddunit yettilin wayen i ɣ-d-ittaken mgal, ayen i ɣ-yesseḍɛafen, ayen i ɣ-yessefcalen. Daymi, nekni daɣenni neḥwaǧ i wakken-nni tazmert-agi n Ṛṛuḥ Iqedsen ad ɣ-tettcacar yal tikkelt. Dɣa, akken i ɣ-d-yesmektay wawal n Sidi Ṛebbi, yeqqar-ak inelmaden n Lmasiḥ, ama d Buṭrus, ama d Yuḥenna, ama d Bulus ar zdat, yeqqar-ak wawal n Sidi Ṛebbi, yal tikkelt ad kkren ad snekmalen leqdic, Ṛṛuḥ, neɣ tazmert n Ṛṛuḥ Iqedsen tettrasu-d fell-asen tikkelt nniḍen, tettcacar-iten s lqewwa, syenna ssawaḍen ad snekmalen leqdic-nni uɣur i ttusawlen. Ihi, daymi d ṣṣeḥ nekni ass-agi neḥwaǧ daɣen tazmert-agi n Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken ad ɣ-tettacar yal ass. Yal ass i tudert-nneɣ neḥwaǧ Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken ad ɣ-yesseddu daɣenni di yal tidet yellan akken i k-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Axaṭer mebla Ṛṛuḥ-agi Iqedsen ur nezmir ara ad nmeyyez gar wayen i d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi d wayen ur d-ikkin ara seg-s. Ihi daymi ass-agi bɣiɣ ad ken-id-ɛerḍeɣ ay atmaten-iw ɛzizen, i wakken ad neddukel di tẓallit, ad neḍleb ar Baba-tneɣ igenwan, i wakken ad d-isuḍ fell-aneɣ s Ṛṛuḥ-is Iqedsen. A Baba Ṛebbi ɛzizen, ay Illu ameqqran, ass-agi aql-aɣ nusa-d ar ɣur-k s wannuz d ṭṭaɛa. Nusa-d ar ɣur-k i wakken ad k-nessuter, a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken ad tɣeḍseḍ yal gma, yal wetma, mazal ur nettwaɣeṣ ara s Ṛṛuḥ Iqedsen. Imi ayagi yella d lebɣi-inek, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Akka i ɣ-t-id-tenniḍ di Tira Iqedsen, d akken keččini twejdeḍ, u yernu tebɣiḍ, yernu tettakeḍ Ṛṛuḥ Iqedsen i yal yiwen d yal yiwet ad k-t-yessutren. Ihi ass-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen, umneɣ d akken taẓallit-agi tettnuqbal-d, umneɣ belli gma wetma ass-agi yettwaɣḍes s tmes-agi n Ṛṛuḥ Iqedsen, u yernu ad yebdu ad yettciri, ad yettnebbi, ad yekker i wakken ad yeqdec s tezmert-agi i s-d-tmuddeḍ ass-agi. A Baba Ṛebbi, ay Illu ameqqran, ass-agi daɣen bɣiɣ ad k-d-awiɣ yal gma, yal wetma yellan yakan umnen s yisem-ik, llan yakan ttwaɣeḍsen s Ṛṛuḥ-ik, Lameɛna, a Sidi Ṛebbi, ass-agi, bɣiɣ ad k-d-ssutreɣ d akken-nni tazmert-agi n Ṛṛuḥ Iqedsen, tacart-agi n Ṛṛuḥ Iqedsen, ad d-ters fell-asen, ad d-ters fell-aneɣ ass-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Iwakken ad d-tsuḍeḍ am wakken i d-yetthubbu waḍu, ad d-ihubb fell-aneɣ ass-agi. Iwakken tazmert-agi meqqren ad d-ters fell-aneɣ. Iwakken-nni, a Baba Ṛebbi, ad ɣ-d-tefk aseǧhed, ad ɣ-d-tefk, a Baba Ṛebbi, tazmert sɣur-k. Iwakken-nni ayen akk ur nezmir ara ad t-nexdem di tudert-nneɣ, ad ɣ-d-tefkeḍ tazmert swayes ara t-nkemmel ass-agi, swayes ara neddu di lebɣi-k, swayes ara ndum di ṭṭaɛa-inek, swayes ara ndum, a Baba Ṛebbi, di leqdasa-inek, alamma d taggara n ddunit-nneɣ, a Baba Ṛebbi. S yisem Yasuɛ Lmasiḥ i k-d-ssutreɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, i umneɣ, a Baba Ṛebbi, belli d keččini i d-yettarran i tẓilla yecban tigi. Amin, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ihi, s wakka, a leḥbab, ay atmaten, i d-wwḍeɣ ɣer taggara n useǧhed-agi n wass-agi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, lbaraka deg yexxamen-nwen, ar tikkelt nniḍen. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, tezmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, tezmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. As-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik, as-d sfeḍ imeṭṭi s leḥnan ifassen-ik. As-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik, as-d sfeḍ imeṭṭi s leḥnan ifassen-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. A Ṛṛuḥ Iqedsen.